only West Bengal Tersi bang regional party tikenang koklama leke Ladakh hello itu regional party pulate ilitu Methang dak Karbi Anglong arlo di Mahasau arlo West Karbi Anglong arlo kuposon si ilitu aphan kache right ek poma ilitu ma de lapen ilitu along le lapen ilitu akhei aphan kuposon si kache right ek poma la aphan loksi ilitu regional party itu nge kamat hanan lapen ke claim hala tummange la buali hala tummange West Bengal adet ingbodet pu hala tummatha nange Bihar adet ingbodet pu hala tummatha kamwe Gujarat adet ingbodet pu hala tummatha kamwe laben Gujarat dia tum ingbodet pu virdet pu hala tummatha nange Uttar Pradesh asor Uttar Pradesh di Hindi kan india tum virdet pu hala tummatha nange hala tum kamatha nange Rajasthan asor sita matha nange lapen South India asor ta matha nange Andhra Pradesh asor ta matha nange Nepal tu matha tu nange mucot tu mangala tu mage athema ko pesi matha nange hala tu ke simple alam lo keng set alam lo hala tu ke aphai do pik ke lang thek atu kachari thek atu kachini atu hala tu ke do pik ini tu mangela puali kachini atu tawe ke lang thek atu tawe lapen a sik sidulan ta non sik hangyo chawna na sik sidul alam ta chini ne ka itum sik sidul kaninge kecing aku ke ilitum hana kang nek dun joy la puson si ilitum na mantla amet hang ade along le akhe ke do ibong ke sik sidul apot lu wanta chini ne sina kang nek dun tu joy wa tu mang sik sidul ke biong wa tu ke pu tu na ta do anya non de non hala tu therak ne therak re lo ni seta non ke chini nang kok lo sik sidul taksi o autonomous state ta doji sik sidul ya within autonomous state ta halas national party ato pangke halat akhei alam ke cela kache lang ya kam beda po along le kache right ya kam beda po alang itu ke development po alam sining je adjustment development nang pan hemsu nang pipo nang pan auditorium nang pipo nang tompan kijun alang nang tompan nang pipo school nang pipo lapen hemsu paikana nang pipo lai do abang ya la tompan ke ta paikana le do sita hemsu le do sita akhei ma virtu det bolote adet mata virtu det bolote akhei la vedet bolote adet ta vir poketi akhei ke do ko se adet ta ke do kan de kan ke akhei jong ta virtu det bolote halabangso hemsu halabangso paikana halabangso lantijun pot halabangso community hall auditorium ke matlo kache raji halabangsi ne tu kamatha national party tu halamata the kumas kache rai po mahala tu mata the la potsi non mata job card tipita bang kecil tu han pimunak le athe bang kadoi ta nang ike pusi ma tha throng le hemsu ke pije phanta kecil tu han pitu munak le athe ma non mat ke BJP ari den si do ke di ilitu national party ari den la posi national party tu ke la job card la pen community hemsu ke pi la kadu vianta itum tribal atum dak atum phan ho pugema aram den lo ke la si non ilitum kama target ilitum APHLC atum kama tha la pen ke mangdam la pen ke regional party atum anta ke mang nang jigel hello itum akhe atum phan kachi rai nang iyo phan itum allo aron ta nang piden lo sikidun hala swateng pen le itum edet ta chi rai lo na la pen ke elong le ta chi rai lo na po ba hala hemsu ke paikana ke la pen ke kijun alang ta la pen auditorium ta la pen jat a development ta la itum edet chi rai tek det no te hala an ke wang toy ko hala ke ni tum hala ke nang ni pupi muthe a prang bang ke yong si itum hala edet chi rai tek thede elong le chi rai tek thede itum akhei ta edet ko la pen ke itum adet ta edet no te nang li hem so chi kim krei sita ke doji kan do prek lo doji ke la lo alam bang ke la si non elitum
rong beteda non itum pupu ajat ke ni la phan si vote pigilan athema la nitum phan hem so nang piloke budi la pu bangali lo la nang tum hem so nang pipe da joksi hala ke chia tum ke ilitum hanang kokrai lo binong ke hala tum ke la pen joksi ilitum han hem so jerso pi ni na pikre ma itum la BJP fan ma Congress tum han vote ki pi bom pen ke hala ke chia tum ke ilitum a CEM EM atom han kokrai si hala itum a CEM EM atom han ke a Risim ason ANC itum a khe pan kapivir itum a det pan kapivir itum a det nang chirai dun itum a khe nang pi jum dun akam ke hala ke chia tum claim bom la ke chia tum le ke claim kali pu pu ne lo la ke CEM EM atum si kaninge tang ho pu ne lo CEM EM atum ningje athema hala ke chia tum pan ke chia tum pan kapiri la ben ke chia tum alang li tum pan nang tum ne tum pan nang lang li de nang tum pan nang perem ji pu ke po pot si alang li tum ningje nang kok ti lo itum ma birudhe la si itum PHL si tum meeting do la mi pu ta do nang ne pu na pu do nang ne pu ga ajhat du ma thaji CEM project ta ho EM project ta ho pu ji ma thaji si ta kali lu ke chia tum ke project wa si CEM EM tum project nang kok lo la hai lo itu chi ni nam nang i ke la regional party ke hai hede la national party ke hai la bangso join ni aposi non tibokhet dam nang dag long lit lo la dak ki chi ke aphai du pikali lang sitame hithi a secretary ta hichi tumsi non mande no mati hichi tumsi charai ki ta ke yong si national party yong si chari ko pulutan ta president la tumsi na kalang la la baju pen ason si na mat pu ga not ke president ke Karbi aphan ki pi la ke nomuna chot ana ke Karbi klang chot nan lo nang tum sa hem pulang dei pu pe klang chot ana lo kali lo la ke thank non puthak la so puthak non itum central committee demanding a secretary in charge ni takram sapi alang sitami do posila national party lekan regional party yang kong aka cipre kalam ti puthak alang ita aka cinya teng kan meeting jot kan ki pathan ki paklar kan di dalam sitami nalo litum la APSLC la pen national party a difference mate akache prek ke lake hit pick khanja aprang sinili la Telangana a example sinili Radhapan uthot ini sharing to indu la ben chinki chithan ponindu pima alang litum abangta aprang sike national party sikiloro Telangana state atumta bon sitame Telangana a Radhatumamasi a national ke join a party a leaders atau mamasi amit hang self realization dolo si alang itum ta mit hang national party pen COC alang itum amit hang original Telangana state ta alang itum je song tang chenglo la si iditum Karbi Anglong aka je song ten apipik la iditum ke Telangana state ten aprang pik la je song tebon sa kami alang itong national party ten kachi ubog amining tebig ima alang ito amit hang original apan amit hang kaya pan Telangana aradapan la leaders at tumaba social movement cheng konsi alang ito la handbrake alang itong separate state alang itong kilonglok igilake alang itong kamatha ang ding kimiset na pen kachini azapong ilupo kodo kasi ilitong la regional along ke ilitong anglong ke la Radhapan kimatha la pen Radhapan akimi aphan si ilitong mithang anglong ke la tribal areas atum aphan ke ha British adina kai kan si ilitong aphan imithang adim epeklo la si ilitong ta imithang azapong pen ilitong chisong longai la pen mithang chisong long anta ilitong la regional kan si pangtangangi poposi la APSLC tungke a hok constitutional rights remedies ating kan si la chisong lo la pen la bang so aka chisong bang kilake ajating kluji onse tame hemprek kang chima pansi APHLC tungke article 244A labang ke kache song tip kilage autonomous state kapalong je phanlo lapen anbars tame
separation of state, Article 3 that talks about separation of state. Alatang so kimang tado tebon si tami non malong la ilitum news long si tami hetlong kopia po si la APSLC aphan la puson kipu pontot kipu ponsit ma la bange kachini azapong avete po si kipu ponlo si APSLC tumki hokpet akachesong la pene constitutional attendance kachesong la pon ilitum APSLC along si ilitum kadu kabis tami ining aklong kan si ilitum waik nang po nona por bange ante sir non PHLC pen di pupon regulation di la people si la PHLC tung moral regulation nang jiku itu dama tihan dama la bakso putak nang isitami pupon bom di tilo my meeting atau itu PHLC tinggi pupon bom moral regulation nang jiku itu dama lam dia putak nang atau bagiara atau nang pacin hala bakso nang putak moral revolution si itu ke nang jiku budam ke इसी लान पे मिलो ते ठेकलों को इलेक्शन के हाई बॉम्ब लो जाता पार्टी तमें लानिंगकान ट्रॉक्सी के प्रहिनी नाम तंगलो इलेक्शन बंगा हाई बॉम्ब लो सेता हाला इलेक्शन के हाई इलिटो अमोरल का वेपन ओपॉट बांग अटेंग हा बांग आखे थे अतुप a politics ateng si litung ki endo hala tu pacuk kei kami bange mu pen ka puet lo bang update lagi vir nani update ki virra kapivir vedet hansi ke claim nani pula la tu ma thanan kali hala tu along livir det na pule ma thanan kali hala tu ma thana bange bang adet ko ansi ka che rai tu tek po ma po bang se hala tu mai ka ma tha la pen bang akhe tu pan panglim chok pen ametang akhe chepe temunak ko ansi ki un poma po sala to mangama thana aposi ituma politics abang ke hala tuma tengke cheplang nun delo non elitum pupe seta pule itum kitab pen si pu kitab along do lo say bang ing tia bosta pon lo lang akar no kana tu damamat ing ti an panjir etama anghor aryanta ajir po gadha banyetan lo arnyang sam ni la puson si eklem ko pujetan lo ni anghor parjanta ni eklem langar lulu chok ma akar nu kan tu dam je ma ama thala gadha bangta pulo ma thalo o ni tala sonani pulo ge biye ama puthotar ni ke tula bosta si gadha bangya pe pon alang li kopia bostu no mage pon si chini ne hala si lang nai ingti le ni pon kali ne tula ke pon bo bang chini na ye pon la ta chini ne de hala ga tha ma lu ha ka pon chini ne de to ama ne ta lo saya son po ma ne yir po lo saya son po ma lang kar nu kana tu da ma atula bang pe cham bo ama ardik thum chot hala lo saya bang arjang thum chot lo injir no tula ke injir je de jo kang jir li lang si jet apolo da amata ing ardik tu mucha la si non ilitu Karbi Anglong badi mahasaw tu bat tribal tu ke hala ba teng le ka char li du nai kali itum non la position ko pilo la chema tha si che lang si tu ke claim ni la si politics le claim se ta hala ba tu ing han ka ching lu wala tu pu jatta me Ludun Chokman election high dia lo de ha ruling party atum omu chodaman hada chewardun ludaman EM ke plan nun to that CEM ke plan nun to that pusita nang jik boleh kamat las ing han ta ching lu nai pu ele tu maja tum pulo lage halage lage lo se son ka char li dun son lo plan bange athima ing han ka ching lu pulo tante moral karakter ka avidanam po la po bang ke liye dam bang ke moral karakter ka avidanam po ni ke puye ba de ho koton maste si nang yo de ni ke koton maste ra pan si ka hang lo pole hang krong kwa de ang ni rem tame hang tame ni ke PHLC long se do ver po de ho pole ke puye ke amat election high det lo de bisaralam congress om mucho
amat kongres long cewar dun jut man EM je plan deh ba CEM je plan deh ba kong BJP long cewar dun julut amat BJP si ong mu chot amat CEM EM je plan dun deh tadi hai deh dun alang li APHLC long ke do unahut kan ninja long ke kongres long ninja long lelu ke claim up ke appeal long lo kongres long BJP long ke claim up ke appeal long lo kan ninja tu long le dah ada abang ke itu long le pata Karbi Anglong aso jo pasi picture ni pun ninja long le pat voter list ben ke chairman thanang ke arona te ninja long le lapen paragraph 2 subparagraph 7 na pen election na pe do aron lapen ke voter list ka silam aron silam na ni pe ninje thalong le lo ke claim ka pialam lape yo na ke planning ke an ke piro ye planning ke an ke hala ga tha lo ye planning di bang kad do we tum ateng ke claim du ni pomat an ke ki lu dun por lo an ke itu ahok alam ke ke miakam Karbi Anglong arat tom han kape jok nahi po bangge claim un pin bola bangge ade plange la hello ke matha ke lasi itu moral revolution ke do nahi po the pachu be nang ni tom han pachu be nang ni po pra ka ja party tum ni pan nang pu rat tom han ahok alam than nang ni pachu be nahi pu ni pan nang than pik amasi nili ahokalam than ore tikia man nili pan meeting na pindu nong le de jakka sur nili ke polo meeting nang du nong le nili meeting rata meeting polo te nili pan ke berta tan pipelo nili pan ke hang dan nili ke dunji pomat ba meeting mat cancel de nili ke dunji po jakka sur do la ke lason ona ke plan ye si moral bang si itum revolution mane che lar nangi ajar tum pulo cultural revolution culture bang ni pura beli moral revolution bang si che lar nai pu lasi arni si her itum bisaralam pulo je itum APHLC itum ke damlo te itum ke garier lo ke thong frang se ke pon nangi tarpulin ke pon nangi lapen lupa lapen kusi ke pon nangi ili tu meeting do dampo ili tu ke BJP ason kali de posa bede hala da carpet de kilin nangi bugai tu ngeda ko mabe ahut pen ke meeting do dampo hada bon guti wila pine as karbe tum pu bon guti pu ko pulane puji as karbe alam pen la long pen along nang nirdun o ti hadi lai hoi ta do uji la pen lan chot kali chai no hita bui hai ta je plani ante ar pocket de ta je plani roma sor ke la uni de no lang litum ke ante ilitum si thong prang se pon se ar pok nang ko meeting lo la pen kang nia thai da we da ar ni siata ar we nang jang lo ar we jang de si tarpulin dip lo ang so hal arung ke chambang lo bada amat rata tu hadak se api jam long se ingi lo ami lumbong jambang mung lo kado beta sita ubai we la ingi nak kok lo yo la si ili tun ke abidia be ke mene yente tarpulin aphan abun se tai tum ke ponang pogaria lo ne lita ke nam populasi la si la sona talo la pen hala non si Philippine po tini de mene ne tum polo itum puhu ta changwa ka kami itum ke dek siki virbo amun ni siki virlo 1951 haruk resin kebra pokere siningkan ke bang harong bong pen Karbi trong ner keb do tribal atum bang harong bong pen troksin kebra trok do non surihini rakre siningkan ke Karbi atum harong bong pen kebra privet do ki virgi ke prap sugali do la son si itum amman ke pira poho charwak hai ka ti ko mat si poho charwak ke ong nei lo ma pugai la ke itum therak me mi alam la ke itum therak me mi alam an hala poho ta ador ke kom na kali lata ador ka so pipi aja ke mesena poho ke pharui si ka so se itum ke non ador kom si nam di kilo itum la sma poho ka ching kaci vek pen kacar wak pen aja meeting dam lu te rong aso pan ke isi abarden ason lu lake ang hor ason je plan ku de itung dam lu te ang hor la tu pan la pen itung dam lu te vunan khat pi phak nan khat pi ti la sin itung e pulo vu ta than nang ni
ผักกระทัดนังนี่นิตุ้งกันดำเป็นนายกผักอาจิตที่กับปอเบียกัมวัวอาจิตที่กับปอเบียกัมลาบังเกเคลมนังนี่ลูกลาบังเกนิตุ้งitu kecil hok amarhal apia dom han ke achi thi ka pa ve kam klem rong nang ne la pen la ke harong sor bang pache jori te pache jor nang la pen poho bang nang ne to pe wasi poho nang ne lo pu tu eson bang ke eson bang ke pulo i kitab long ta pulo nang tum yong si leader manji pulo tante nang tum rat asa kor si manai ada pu la pen nang tum ke the nei lo pu manji pulo tante nang tum rat atum abang si keplang nai pu dia itu manai toy la pen hala salam ke bang arling epi ke bang dia ningje kitab anong sige tok tu pir the dan ta pohe pe ta kitab la ke idu Karbi tu ba Anglong arat tu la ke en bek na po alam bang hala bang ke chia tu mason ke ili ke keplang de non poho pe apa sige nang ne pu eson pu poho itu nampo na opo ke chia BJP tu nam pipik hala tum nam tu nei lui tum par hala tum zia nam tu ong lu la pen akapar parti ka pre dum dan nam apoho ke thak ke mak lo apoho ke thak ke men si Karbi pu cha la Karbi apoho pu cha ke thak ke bongali tu kalimagalan ante ke chia tum ke thak apoho si tum nam lo bodi itu mo poisa ki chia tum long si dam lo bodi itu ke chia tum hantak pe dolong lande ku bodi ba me ki dolong ye phan aja ko ong thu mu chot lo ye plan poisa ke ma lo thon da Karbi tu ke thon da ke hala tu pa jong si neli tum pulo APHLC ben ke poho ni tum charwak nang po se da hala poho ke Karbi tum ke tha kukia tum ke tha dimasa tum ke tha garo tum ke tha khasia tum ke tha la pen tiwa tum ke tha syama tum ke tha apoho si itu jarwak nang ko la bangke itu apoisa ta itu tribal tum long si do pula bangke la bang na hok elu la bangke la si nonta ili tum jarwak ki pulote Karbi tum ke tha apoho Karbi tum aphan pulote non mat ke Karbi tu punang ko bang tribal tum apoho ta jarwak du nang ko halata tribal tum long si do ko pe wa si tribal pu pulo sik schedule long pulo tribal area pu si pu Karbi area pu pe Dimasa area pu ta pu pe Kuki area pu ta pu pe Renma area pu ta pu pe Siam area pu ta pu pe Tiwa area pu ta pu pe Garo area pu ta pu pe Khasi area pu ta pu pe Naga area pu ta pu pe ki pu ke tribal area la tribal tu ane che homan no alang itu tribal tu bong poisa anta ke do et je akam si itu claim nan po jom si la Karbi tu apoho pun nama ma apoisa kini ke kecil tu malong pun te la ke itu metang si kasih kok tak besar la ke plan po la si mopen henang likulo hala electoral kan than thos ala ka do ko basic schedule ke pagtan la ha kam ke la si national pen ilitum original ka chipre galong ke la hela hala national atum ke la ka than ja kam ke monali ta pulo ko mai meeting lo ka thelong lo la national party tunge lahai ke ninje jitelo national party pina polo na pe no na bange hemprek palama bangta slogan ta no ke BJP tum ta han jitelo ke sarti no ke monang kuno ninje ta ninje thulong ledelo asia ka chipre ke lahai ta isi thetu malam lo ke disarno ma lama ta ninje thulong ledelo ninje log lede sa alam ke le copy pa si ninje log lede komo lo pa ninje log lede toy ke lai lo ke lang nam na ya bange la alam ni tunge sita hem sudah nang pibong Karbi tu manta di nang pigi nang pibong alang itu mapan halada kape hai bomra kecil tu jakong politiknya lah jakong ke long bom ya pansi BJP tu Karbi tu man pe hai bom cokan tu lagi la sino nang itu Karbi tu BJP Kongres tu kas aphan si jom si vote kipi kang tung pula tante nang itu mata etno la ke kecil tu man si vote kipi lo binoke la solam ni kita ninggolang aprang ni tum bihe kangko halaso itum pinang EACC tum tahelo EACC tum alam ko pa kali sita me hola so ke haya ho isia por ho pinangan kiche so tum
Karbi Anglong so tu pan kapire theklong hala so dia sisi tu milong ko por ke hai dum mati sar hala so ke om tu akichi asu tu Karbi alam ke cipat thek dia pan pina am ka chani dulu hala ke non dia sisi tu be silam perfect pangwan thek de le sita sabe sita me original ke hai aposi hala so Karbi tu mo pan ke akichi asu tu very big la si original pen la national atum ka chipret tam ke la dakta isima kalau nili matan meeting lo kan ingelo ASDC atum ke do hotel nili tum inglo so to mahan kelon awu disi la tu ka hokala sita nona pa ke la son ka dia do matisa non ne ki pen nang the muchok ange nili phanang lang lo non non silam kudam nang la non ka dinglong ke charia tum sita mi alang tum al level pen abiar tum ang chalang tum banta pheri chon matisa non mata molang tum ta jako obedet posante non la hiche samalang tum kan thang ta kali dia chige mati oi la non ke do BJP leader tum asoma to mangi bang inchek rui de di leke chia tu la tu ke hawalam nasi akit he dum ka chipret kam ke lailo non pa ke la tunge ha prek palam ta ninge chu ni te ni ne de thek lor no non ke tum de esonam ni non puden de ko chu ben jong si hala borjana lo APHLC pan le pe hai de asonte non hala jiri suri kriner kep along le solar power aphan ki pira Karbi Anglong mensing ti so rong ke do ano mat la pen rong ko ano ne hala da eviction ni pedi alam ni bisar aholam men pudak Martina se ilito Martina kathar PC ilito ma candidate ke hada Martina kathar pe bandi pe hai jet sonde alang li kroinune ne tike lage Karbi atum sung joklot chicken te no le Karbi atum kalilo anu ka pre no sung etlo la hello la election ho poisa banganang pia pot tur si gama tha la poisa na ni pike kema thanon la ruling national party atum election podok dok ajo poisa na ni pike nang litum han arina ke ko mo hala ke chia tum aning ke ha kang vai kang tum atum han pape hai po nang litum ke nang ne as account sina pape claim ko nang litum abirudhe sina pape claim ko rada tum birudhe si la ke non chot kalilo apran pe da sonsi dobong la ningkan trok si ke prahini da la sonsi dobong jong si la tum phon ke hai thu bom de la an su sia ki sung si ban chu ko la ke lora lam acha nona ba ge te la i tum jasime pet itum APHLC pe ki mang da thak si tami rada tum aja ha tum ge non ta chini tu thide la non heta chin itum ro arlo pe ne dam si tami la tum heta na li ta than lo rada tum ba ge la i tum ki mang lam ma ge thang ta ri dam su thesi APHLC lo nang tu no te ni hem su tang te po la sonsi non tum di ka la sonsi ka dinge bang ka dolan la solar the ko ta si tami nang li hin pen be klar tha sar nili ke hem su ki pi paikhana ki pi ki junala ki pi community hall ki pi la hai hui an ke la ke BJP a scheme gali lage la ke government a scheme lage la ke non BJP bangya ko penta ha congress do penta claim mong lo lage congress utala ta congress tum si claim chot gali lo lage government tum si claim lo lage government tum hala da IAS officer do pick hala tum si ke plan di lo lage ha UN open order do hut pen ke United Nations pen ha America New York pen kidu betul pan hem tim pinangi pa scheme halai hui du la si India sutala claim lo la pen la so kam ke non BJP le rem thu etc la ke hem bange hem so bange kim bom po ki kim bom chot kali me thu chot la non BJP to mangi petang te chot po election abut ni to man vote nang pipe de nang hem nang petang pipe de tip ko ka phere tu bodi abinong ge ra atungi punani ke hem nang petang pipe de nang han vote nang pipe ko si punani setan non ba ka parlin BJP tu masih ka phere tu ra to ba election vote nang pipe de nang to man hem nang petang ti are
krei ke claim ke la tumsi claim no BFP tumsi an ya rat tumsi ki nek nahi ne tum hem na pe tang pi piri aru Karbi atum phan Anglong ara tum phan hem so pi chot che tike ne tum vote dan pi piri pusi punai non ke hala mang jok ni ye dun ha de abinong ke nan itu mathanon la constitution akita balong election akita balong dak tok ke la hello rat atum si la leader to pan papiri nahi ada mangge non ke leader to si rat atum man papiri ro la ke ili tum rat atum Karbi atum ka chini aja kong ka be polo chini ne de polo la si ka chini lo de nang litum la constitution alam chini non Six schedule alam chini non la political science alam chini non la pen la election alam chini non rat atum anke nang litum si la leader atau apa election vote naga cu hang itia atau apa nang itu papire lompon ke non ke kapar lin non ke la itu kilio porlo la si ahok pen si budak sita nili Karbi lo nili ta porhelong lo kita ta arhipat lo nili bihe ku mikir okora tu banai pu ilail la si non ke ni tu EPHL si tu ke la bangso mikir okora Karbi atum aning al lupen papit dek ni okora re dek ni tu la leader tu pan vote dengan cohang tu pan papiri dun hai dek ni nang nang pipit ni tu ke vote nang pipelu nang pipit cho nang kali nang tu pio polo ke che tu pan pivere pupu dun hai ni tu Karbi tu po an ke long leke ong lang ke pu pio pot pu dun hai de la pu dun hai dia pon si nang litum la kaci ni ajak kong kaci ke doya pansi ni itu EPHLC pen ke nang than re la puya la pen la bangso na ke than ke nang litum ning donon poisa na pia bangan nang litum koros deportif jadi ni litum nang ke than agyana bangke jok ta nang litum pen nang ti pon ne lui nang litum an ningar lo nang litum a puatar lok lang si dokok ye lagi jok nang ti pon un e lagi poisa nang ti san ne nang ti pon ne ti non kuthak la ini tum central committee women being a secretary in charge alang li phan sitami la ini tum non kimanda ma kuthak ra ka tum phan alang ni khang pen sitami ke pachini ye phan ni alang li phan sitami aprang si ili tum open kacit han pon ala manta antin stami ning chiki pon lo si ning chiki lo asi ili tum jong si ahok pen rada phan ili tum sai ki klempi pe me jin polotang te ili tum abang putin stami ili tum aning aot adur kacit lar labang dovek nang po atima good leaders must first become good servant po ili tumakan Robert Greenleaf po ili tumakan ikitan pon lasi ili tum ion idur kacilar pulotang te ili tum chipa bihe pensi ili tum rat along ili tum dam nang chi lapen radakan ili tum kitan timum along ili tum kado kawir kanta equal treatment ilitum la feedback nanti abang putin anutin abang stami la mane ilitum kacethan abang ke ilitum pahoman pachoman on hek nanti la ben ilitum akemang ke ilitum ke ajading pikla mo ilitum asumar adin akai mo aningkan iprang gibang jelang pan reng dok pen kitulong jiapan ilitum abang putin sitami itum adon tin ahum tin kan stami social activist mande kaci song asong zapi labang nang bar nang po hempen hong nang bar nang po lapen ilitum aphan ikijapon aki high sarge ay katharsar APSLC a president alangli ilitum han he is one of the best example for our Karbi and our all our scheduled tribe people. Ili tumaphan ki alangli sonson ili tumaphan tuwar ikithan kon ki ili tum imek ki prang dun chak dun pit nangji. Kalang ke disar atima nangli
rat aphan ke klempi nang li DC ke klem hut pen sitami nang li rat aphan ke klempi nang li pinang kanasay dulu ke klem pon kapachun pon pinang andolo nang li phan pia posi borolen atum ke kaning nagaching sama lagi nang li halada tribal puchini sinang li halada karinggar subosa makukra jahar ko ba halada nang li kita mahut boro akhai domhan nangli kacing hon pen pinyar ni Karbi Anglong aboro tung antat nang ipaning kang samdolo la son hak paksi ilitum alalilong kacari dun nang jepang ke ilitum abang putin stami ilitum akache song bang ilitum ahok internet pen che song dun pe nang ji la pen mo pen ke khanpon itu masar in khanpon lo moral revolution re-awakening ilitum laba ilitum donampo jasimet especially for women atumapan. So our look a song atumapan nilihin pen kachuning ri mate alang itumapan ikhan ponji abangke ilitung isumar doke kasi ilitung asumar apan kaching hon ang pek binong plante nangli kachi song along abang putin adon ahem asong zapi tung anta song zapi ahok nang jepa nang jemangka lapen asay arpus kami ilitung dengun sena pima ilitung akay nong le kare mitchot nang jikali ilitung asumar isumar apan matha parsik damra ilitung so arlu asong atum kami kachi song alo ahok nang jeman thak ahok king kam nang jordun thak lapen ot idur kimi ilitung lada APSLC long pen kiwang pen ilitung law constitution aron ateng kan ilitung kachinidun topik lo lasi 6 schedule aron ateng pen si sar ilitung apha kapuan ikapachit nang kacepat dupi ke lake ilitung asumar aphan lo lasi abang putin APHLC asong zapi atung anak kan setami ningkang sam akardom tapajirlo lapen ke growth of spirit ilitung akardom lapen ke ok kireng rapet jiaphan pulutante ilitung ning aklong pen ilitung chihodai pemenangji heart and soul these are ilitung claim pamenangji lapen ilitung moral revolution la ilitung akamat habang akin ni asay ki klentun pejiapan itung apor chipi po nangpo lapen kamat habang ilitung make it zamahut ilitung kamat hanang jike ahoklo APHLC pen akaprek aparti ke non ke avelo pusi abang putin ajerpi atung ansatame kamat hanang jia porlo lapen ilitung iprang asuriya ningkan mane bangso Karbi Anglong is less di mahasaw pukichip ulong tip je pantulote non kila APSLC pen first and last lo disa lapen ka kaprikasis kache song at song zap pinang iklang tulang pubangke mathanam si un elo lagi lapen ilitung autonomous state article 244 ki hang ke lagi APSLC 1969 ke long eno ke sa pon si tami congress atum si nang net pukitu ke lamat pini ke ilitung duk si duk kruk duk lut duk lam tano ilitung akaya tu MA MPhil PhD atu kacharji anta hat tuition kan si kachuk thang ke sardi chitlo jon pen pini suri si hini si tami lason kan si MA MPhil PhD tu anta joknon kachuk aduk na lasi to anu tin si tami ilitung gila ilitung attract inglong khai doan Karbi khai doan atum an setami hok akache song abang ilitung nang barona lapet ilitung herak repin pensi ilitung ke nino somar ching honduk ni khai ching honduk u kamakha nang jia porlo ni jirpi atum han women wing atum han so arlo sok tum an pan stami mikang PS long stami constituency long stami kache seng abang lapa pik nang po pik nang po atema ilitung akin kang kache jorge kang len apor kalilo nang ke arise awake, do not stop until you reach your goal. Ili tu makin mangke ki mang adim kile dam je phatke ili tu apor bang in khonani tisar la hello la si aku ala moral revolution puda day ili tum theklong Karbi Anglong gari motorcycle chonam lok po bike chonam lok po registration selang lede
gari solai po driving license avede lai hui an ke ajha tum bolai ko driving license le mo police ne check lo te pharo po bak pidda no di amat pharo po bak pibong lu ajha tum ke agari ban eng war choranta registration avede khangjang la pen ha mani ne check po along ke driving license avede la hui an ta immorality lo apot ka via por lage ko hala gari nam lo te chikyo jong thomang bong registration back nang ji par alon aron do lage gari je start de kya phan nang ko pisi ki sung ma ko pia por si register ke de ma nang yong si ka chu nam ji akhoros do ulatante gari register dia akhoros ta do back nang ji lage long back ki ke pia por do un identity aja ka gari tumke hap khuk thu dak anta registration of that for police law pinching thang law di lage immorality lo lage what are itum driving license ka pe immorality lo lage itu ke claim nang dia son la pen hala contractor tu de how the senior panan than lo in your contractor ba de pai khana ki kim dia phan Isya paikhanai kim ya pan suri krehini pulo ne ke pi amat pulo la pula ben klem thap klem pu ita ke pas inci nai wat ini inci silang ro ndi pang ar clear kam tui put proxy nai awat put pon silang chok la anda chok tang ho bu ka je tham ala contractor tum la anda chok tang ho la anda chok te Allah bande do pigi bu suri krehinian bong pen suri pogelong dun logi buyo labu lage ke kem pige mar panwan te ke kem pige karbi to manbo inglora to manbo ke kem pige na me thang kor te panbo na me thang don rap tum panbo na me thang che pochero e oko vi ke che pobe ka karbi tribal tum panbo na ke kem pi lage immorality apot adur ka ve ka he no porsi la son claim wrong no contractor nunta non elitum theglong no tobar ka selam an ne abinom ke hala alcatra pen ke thokar kar tha inchi throk do nani hala estimate along ke da ki pi ke inchi ni amar chikyo jon thong lo te ing hang la Allah pa bang lo lo amuni ke hem kang tu chi kim lo hima phar chi kim lo seta aningar lo ke ni ka he no ke claim pot si hala to war ke hin at lo puga ni ar lo ke to at lo alanta asupo tu ta chini ni pu ka he no po si ka he lo ke claim mo si to war ke no at lo pu chini CEM EM dun da ni po tu ka he no po si la karbi tu ngenon ke a det anta long recap kai kacu jorlo puda asumar tuman da chini hala asumar tum chini alang litum pirtheng bong society ngo homasang bong hamphanang bong alang litum aje thokking sepen arjab dun haima hai hello kai da hai hello you cannot English when pulonde they cannot stand with their head with their neck erect King Sepen High Hello, Kite in Kukipo, Kapere Katera, Lampini, Tak Parlin Parlo, Tak Dunrong, the Tipo, the Plania Monkey. La Hello, La Son of Providence of Hansini Litunge, Morality, Moral Revolution, Nang Chipu Puda. La Sonia Lam Kiaputak, non Tilitum, Akaching Hon. Asar jai ka thar pela job ili tum aphan nang thanang piklar pemilo posi jurupar pilo non ladak talk show nang kelang dun aporti la pening juan hasita me jurupar pilo nang itu nang kelang dun apot la pen non itun ajupha itu masar jai ka thar alang itu tum ke pha te ke ba apot alang ni phan jurupar pilo la pen thought itu central committee women wing secretary in charge ake haiti rita kram sabi alang sitame ake pha te ke bang pen
committee Clarta allow me to Mapana Thana Pachuru particular Lasi Pinong way talkso on 62 to the Constitution of India and Autonomous State Laso in Deng Parukithomra inquire Cap Labangso Kaching Gigachitan Utaka Banke non need to Pinong Lansi Canton Cardon. Kardom.